Nakemeg digiti pulis itilawag City ti 35 ti tawen na apintor ken residente iti Barangay 1 San Lorenzo Lawag City gapo iti reklamo a grave threat kontra kenkwana. Iti panagresponde ti pulisya iti metlaing nadakamat a lugar nadanunan diti sospek ang nakaigyam iti paltog ken maipagrup amang ririribok iti sangwanan ti family house ti 34 ti tawen na biktima. Narecover iti ikot ti sospek ti maysa nga homemade caliber 38 nga addaan iti upat a live ammunition. Malaksid ka ditoy, naalan pa isunay ti dua sa siya iti maata pa siya nga agdagsen iti agarup 1.3 grams ken adaan iti kabuklan nagatad nga agarup 8,840 pesos. Adda iti report nga adda iti mangtretret nga isang tao nga mangtretret ken alleged nga nanginwar iti paltog na ket tinutukan na dito victim. Iti panagresponde ti pulisya, naamon pa ti sospek ket isumit laeng ti mabigbigbig nga akin aramid iti pannakasarek ti maysa a pasdek panganan iti Barangay 11 iti syudad ti Lawag itay laeng Kanlabes ang nakapukawan ti agarup 60,000 pesos. Mapapati ati motibo iti panangriribok ket gabway iti panagwitness ti biktima kontra kenkwana. Kas gagangay sir, siyempre iti suspect i-deny na dahil dito nga allegation kanya na. Ngam agbase tayo mat iti investigasyon ket nakita tayo rin more iti investigasyon tayo nga iso na dito iti nagtakaw iti dito nga pastek. Inadas nga laan ti news team ti komento ti sospek ngem saan pa yan nagpa-interview. Sumango dayto iti naduma-duma reklamo karamanen iti kaso a theft. Itataad na mga madama nga maipis-pas strategy documents na that pilaan tayo dito iti grade threat kay violation iti 9165 ken iti 10591. Mark Magdirila, Balitang Solid North.